ここはどこだ。私は誰だ。 It's you and me. I know it's my destiny. Ooh, you're my best friend. In the world we must defend. Our hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon. Gotta catch 'em. Gotta catch 'em all. Salut YouTube, c'est Redmaster. Bah écoutez, aujourd'hui on va se retrouver pour se réouvrir une petite ETB 151. J'ai pu m'en procurer encore une autre, donc on va se l'ouvrir et puis on va voir ce qu'il y a de beau à l'intérieur. Allez, let's go. On va essayer de compléter soit le full set, soit le master set, hein, si on peut. En plus, il est très très bien scellé celui-ci. Voilà, hop. J'espère que vous allez bien les amis, moi ça va. Et puis que votre collection, que ce soit 151 ou autre chose, hein, d'ailleurs, hein, avance très bien pour vous. Bon, waouh, bien scellé, mais parti un peu en cacahuète. Donc, tac, on va enlever ça comme ça. Toujours la petite carte promo magnifique. Tac. De Ronflex. On va le mettre là-bas. Le petit code, les amis, c'est pour vous. Voilà, du coffret. Et puis bon, le reste, vous connaissez, hein, les sleeves, les machins. Bon, ça, on a l'habitude. Nous, ce qui nous intéresse, c'est les boosters. Voilà, le code, c'est bon, je vous l'ai donné. Allez, ça, on va ranger. Tac, tac. On va mettre ça de côté. Alors, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 boosters, les amis. Hein. 9 boosters. Bah écoutez, on a eu la Alakazam X, puis la Mew alternative. Dans les deux premières ETB, l'Alakazam dans l'UPC. Donc on va continuer, hein. On va prendre ce qui nous manque comme carte. On espère juste ne pas avoir trop de doublons, ça serait bien. Le petit code pour vous. Allez, let's go. On a un petit 9-9, un petit Mélofée, Machoke, Porygon, Mélodelph, Tentacruel, Kikli, Bulbizarre Reverse que je n'avais pas, Magma Reverse que je n'avais pas non plus, et le Vénard Holo. Bah, je crois pas que je l'ai. Si, je l'ai eu. Et le Cosmic Foil, énergie de base, ça c'est cool là. Bon. Est-ce qu'on peut avoir au moins 4 hits là-dedans? Je ne sais pas. 3 hits, ça serait bien. 2 hits, ça serait bof. 1 hit, ça serait nullissime. Et 0 hit, ça serait la catastrophe. Mais bon. C'est un peu tout ou rien, 151. Let's go. Abra. Topiqueur. Soporifique. Bulbizarre. Ronflex. Sablero. Nidorino. Abra Reverse que je n'avais pas. Cool. Tauros Reverse que je n'avais pas. Et Articodin Holo que je n'avais pas. Bah c'est parfait, ça complète. Au moins des holos qu'on n'a pas. Déjà ça serait bien. Il n'y a qu'à avoir que des doubles. Donc là j'ai Articodin et je sais plus qui j'ai eu, le Vénard. Mais le Vénard je crois que je l'ai. Hein. Articodin c'est sûr que je l'avais pas. J'avais la Sulfura. Donc on est bien parti pour le full set. Par contre le master set ça va être un peu plus compliqué. On va essayer. Petit code. Ah là là, 151, hein. Ça rend ouf. Hein. Allez, Electek, Smogo, Sac de Nœud, Tadmorve, Carabaf, Hypnomade, Tartare, Nosferatu Reverse que je... Non, je crois pas que je l'avais eu celui-là en reverse. Tartare en reverse, je l'avais. Electrode, je ne l'avais pas. Bon. Je vais pas me plaindre, ça me donne au moins des holos. Là, il nous reste combien de boosters?
3, 4, 5. Et celui-là, la 6ème. Au moins qu'il me donne des holos que j'ai pas, quoi. Tu vois. Et, il me manque encore, là j'ai eu ça, il me manque encore la Mewtwo, je crois que j'ai pas eu, pas mal en fait. Ah, celui-ci il veut pas s'ouvrir. Ah voilà, allez, on entend mon coco. Le petit code. Allez, Ramolos, Caninos, Rakayu, Rondoudou, Aquaquac, Scarabrut, transfert de Léo. Ah, Fossile Nautile en river, ça c'est bien. Oh, on a une gold. Je crois qu'on a une gold, les amis. C'est quoi? Oh, bah, énergie de base. Tant mieux, ça complète. Et ossature qu'on a. Et l'énergie de feu qui me manquait. Ça c'est cool. Non, clairement, ça c'est cool. On va mettre sous sleeve. Même si les gens n'aiment pas trop les énergies et ça, je peux comprendre. Mais quand c'est pour compléter le full set ou le master set, tu es obligé de l'avoir. Donc je suis content. Bon. Premier gros hit. 5 boosters. 5 boosters, les amis. Hein. Ah, ça va être chaud, chaud patate. Hein. Bon, il a l'air d'avoir encore un peu de stock de 151, ce qui fait plaisir. Donc clairement, si on veut faire le full set ou le master set, c'est encore possible, mais c'est les prix qui font peur. Malheureusement, ça part dans tous les sens. Au Carnage, Amonita, Tauros, aide de Nina en reverse que je n'avais pas. Et je crois qu'on a une AR. Oh, Mr. Mime, je l'ai en double. Merde. Et Aquali. Dommage, dommage. Je l'ai en double. Ah, j'aurais préféré un petit Pikachu là. Ça aurait fait gros plaisir. Un grand plaisir même. 2 hits, les amis. 4 boosters. 4 boosters. Hier, on était à 5 hits sur l'UPC. Bon. Le petit code. Allez, Starry, Salamèche, Piafabec, Rhinocorn, Nosferalto, Rest que je n'avais pas d'ailleurs, pas mal, complète. Goopix Rivers que j'ai déjà. Aspico Rivers que je n'avais pas. Et Voltali que j'ai déjà. Ok. Bon. 3 boosters les amis, 3 boosters. Aïe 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 aïe. Mais bon, hein, pas se plaindre. Petit code. Hop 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 hop. Bon. Magnéti, Chenipan, Evoli, Fossile Dome, Kadabra, Herbizarre, Flagados, Roucool Rivers que j'avais déjà. Aquali Rivers que je n'avais pas. Et Amonistar. 2 boosters pour avoir la Mewtwo et un hit. Ça serait bien. Ça serait bien parce que là on a que 2 hits. Hein. C'est grave. Hein. Allez, petit code. Au moins une ex, je sais pas, quelque chose là pour l'instant. Magikarp, Misterbe, Ferrosinge, Miaus, Grotta de Mort, Aide de Nina, Aéromite, Crabos que je n'avais pas en reverse. Sticker d'énergie en reverse que je n'avais pas. Et on a quelque chose. Oh, Lipoutou, le 3e Lipoutou que j'ai. Catastrophique, catastrophique. Ils adorent mettre les poutous dans des ETB. Hein. J'ai eu 3 fois les poutous dans des ETB, je crois. Ou non, un coffret classeur et une ETB. Dernier booster, les amis. Et la Mewtwo, elle tombe pas. Hein. La Mewtwo, elle ne tombe pas. Bon. Petit code. Voilà. Tac. Allez, Aspico, Nosferati, Poissy-Reine, Poustiflore, Machopper,
Lamantine, Tignon. Ponyta que je n'avais pas en river, ça c'est cool. Abo que j'avais déjà. Et... Ah, on a quelque chose. Enfin. Ça a l'air d'être une full art. Ça a l'air d'être une full art, ça rattraperait le TB. Allez, let's go, on y va. Oh là là. Bon. Bon, on va pas se plaindre si... ça reste Lipoutou. Mais elle veut pas me lâcher. Et lâche-moi, cousine, wesh. Mais je suis content, ça complète au moins le Master 7. Non, je suis content. Franchement, voilà, ça rattrape un peu le coffret. Mais bon. 4 hits, les amis. 4 hits, voilà. Lipoutou, Mr. Mime. Énergie de base, Psycho, Gold. Et puis Lipoutou X. C'est une full art. Bon. Alternatif. Ah, des doublons, deux doublons. Donc, je sais pas ce que ça partira à l'échange ou à la vente. On verra. Voilà. Bon. J'espère que ça vous a plu. Si ça vous a plu, likez, partagez, abonnez-vous. Et moi, je dis à très vite. Prenez soin de vous. C'était Renmaster. Ciao, les amis.